Palian boxer ropui Mike Tyson chu ring chunga kirle dona Roy Jones Jr. nen Los Angeles a anin nek don. Boxinga palian huanga champion theino pangber Mike Tyson hian in nek amachon hunun ber tum chu sangni panga dai to kha ania hemitum hian Irishman Kevin McBride ne lavin atlom nge hemi nu hian in nek amachon lo wangwanga akir le po an ring to lo kumsom nga palimi line to Tyson hian social media a boxing a practice lai a pholanga lom a hlo hle in nek ma chon tura kir le atum thu a postel chuan ngai event a hlo le zwal hle bok Mike Tyson in lar nu lokhian voi ni lo ne to tu Evander Holyfield in lar zui vele ngala a voi thum 9 Tyson nen anin ma chon don nin thu thanga tam man hle Holyfield ba ka hian Tyson Fury pa John Fury point thom aron nei ve bok Holyfield nen anin nek ngei tura ngai ani lain weight Chanchin palia champion hlui Roy Jones Jr. nen anin nek don ta zok ani Mike Tyson hian professional huanga in nek voi somnga pariat amachona klom zoka voi ruk atang kumsom ni mi lek ani lain palian champion Irishman Kevin McBride chu kumsang kha zakwa somria paruk khan anokauta champion thar ania palian huanga champion theino pangber ni in a record hi tun thlengin khum the an la omlo boxer thachung chuang Tyson hian kumsang ni panga khan in nek achol sana kumsom panga zet nuwa in nek amachon le don ani kumsom nga pakhat mi Roy Jones Jr. hi awanglaya boxer thazet mai ania middleweight super middleweight light heavyweight le heavyweight ate world champion ni theingat ani Jones Jr. hian in nek amachon hunun ber chu kumsang ni sobriat khan ania hemitum hian Scott Sigmund an ne Tyson amachon tur hi aphur hlea in nek ngai venhlo mi mitlatak ani nge erin om Jones Jr. hian in nek voi somsari panga zet amachon to a voi somruk paruk ne na changa akhing puimi somli pasari zet anokauta voi kwa tlom zoka atang ve thung California State Athletic Commission chuan Tyson le Jones Jr. te hi round riat thleng in nek an phalsaka pay-per-view a broadcast an phalsak bok Liverpool captain Jordan Henderson chu Football Writers Association Men's Footballer of the Year at thlan ani football ziak tu in som khom polten EPL a footballer thazwal an thlanzinga hian Henderson baka Liverpool tana Henderson khelpui Virgil van Dijk le Sadio Mane te antela Manchester City midfielder Tra Kevin De Bruyne le Manchester United forward Marcus Rashford tenen asang zwal pangazinga an om choi moina dong tura thlantak Jordan Henderson hian vote la mun thuma thena mun khat aya tamma a mu phak hial ni in tarlan ani Liverpool hi tun hnai thlasom pali chungin an chi thalea trophy palingut an hlot chuak Champions League a Tottenham hnein an championa UEFA Super Cup a Europa League champion Chelsea an hnele hnuin FIFA Club World Cup a avoi khatnan an champion le bok kumsom thum zet nuwa Premier League an champion le nola nilai zan khan Sarkeni Dalglish kut atangin Reds captain Jordan Henderson hian Premier League trophy adong ta hial ani kha Golthun pup loma se Henderson hi Liverpool muallai player poimo an team khading tu poimo takani thung sahni som pakwa sahni somni season a Henderson hian goal li athun tling to a assist voice som pathum anei to bok pathian ni zan hian EPL sahni som pakwa sahni somni khar ani dona champion thar Reds hian Newcastle United an machon le dona Henderson hian goal thun baka assist nei bel theina hun tha alanei Meichelama chuan Arsenal le Netherlands striker Vivian Miedema chuan Football Writers Association Women's Footballer of the Year choi moina adong ve bok football chungchang ziak tu ten EPL player Chabera an thlan Jordan Brian Henderson hi June ni som pasari sangkha zakwa somkwa khan Sunderland a pianga fitruka sangani an kho club Sunderland a hian football nunbul atana sangkha zakwa somkwa pariat atanga sangni pariat thlengkhan Sunderland roll third team a hun amang kumsang ni pariat atang khan Sunderland first team a inland tana sangni pakwa khan lonin Coventry azom zoi thung Coventry atanga alet le hnuin Sunderland tan voi somsari pakhat a khel tlinga goal li athun kumsang ni som pakhat khan English club ro pui Liverpool in laluta anti swal lo hle kumsang ni som panga khan Reds captain ro pui Steven Gerrard chuan Liverpool chwa sana Henderson hi Liverpool captain atan rat zui ngal ani
captain ni na hitlin takin a chel chawa Champions League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup le Premier League an champion theina konga tholok le shwai tu ni tling team khiding tu ani chauta ani Pathiani Zankian English Premier League sani som pakwa sani som ni chu khelzo ani don ta a Champions League khel phak tumle himsham tuma in elna baka top scorer ni tuma in elna boruak alian hle dona chu chanchin ngai nom atlingang EPL sani som pakwa sani som nia hian champion chiang to a Manchester City chu panina an chiang to bok team lian Manchester United le Chelsea te baka Leicester City te chu Champions League khel phak thut thei an ni lain khel phalo thut thei an ni boka pathiani zana anin lan tur hi apoimo don hle pathumna luamek Manchester United hian King Power Stadium a pangana luamek tu Leicester City an machondona an tan fiana hau tak tak ani nge yang Leicester City hi anin hne tok pui thei ani chuan UCL an khel phak dona an tlom ania Chelsea in point an lo hlo chuak ani si chuan United hian a zone in UCL an khel phak don lo ti na ani champion hlui Leicester City tan Champions League khel phaturin chak apoimo le zual United laka an tlom ani chuan UCL an khel phak don lo chianga an chak zo lo ani point Chelsea result a anin nga tel angai to dona an din mun a thalo hle Anwala United an hne ani ero chuan UCL an khel phak ngei don thung King Power Stadium a Foxes le Red Devils in khel tur hi pathiani zana in khel ngai ven hlo ber pol ani nge yang Carley Hola champion thar Liverpool ngam lo tu Chelsea point king pui hau tak an nei ve don bok parukna lwa mek tu Wolverhampton chu Stamford Bridge an mi khwal don UCL khel phak tuma in LZ nga Chelsea hi an din mun a thadeu berina ngai thei Anwala point an hlo chhuak ania Leicester City le United te in khela chak zok an omani chuan Blues hian palina an lwa zui thei dona Anwala an chakani chuan pathumna point hlang kai thei din huna an ding bok Wolves parukna in songheta Europa League khel phatura chakmamo an ni ve bok Chelsea laka an chak zo lo ania Tottenham in Crystal Palace an hne ani boxi chuan pasarina an tlaniam dona European competition a anin lan phak don lo EPL sangni som pakwa sangni som ni khardon zan thlengin championship at tlaniam tur pakhat che ala chianga tlaniam tur pahni ala chiang lova club pathum Aston Villa Watford le FC Bournemouth te him sham tumin fiana hnung an ma chondon Arsenal an hne nol wanga relegation zone chwasan ve hlol Aston Villa chuan United anin hne tok pui wanga him West Ham United an ma chondona Villa hi him theina hun nei thaber nia ngai anni Watford hian khwalmwala Arsenal an ma chondona Arsenal laka point hlo chwa hi a har tura ngai ani Arsenal laka hian maktakin chaknol po ni se Aston Villa an chak ani si chuan Watford hi an tlaniam don tho goal difference a chan chezok an ni meka khingpui hau tak tak an nei don bok nen an din mun a thalo hle table noiber dot tu lwa mek FC Bournemouth chuan khwalmwala Everton an ma chon ve don bok Bournemouth hi an din mun a chele zwal hle Goodison Park a chaknol po ni se an chunga mi te pahniin point an lo hlo chuak ve ani chuan championship a an tlaniam don tho Cherkop danin him theila ni bok ma se him tur chuan thilmak a thlen angai hial to ni na lang Tebula som pasarina som pariat na le som pakwa na lwa mek tu te hian an match nu nung bera khwalmwala vek in khel an ma chona ngai dona an khingpui te an nem lo hlom viau bok khwalmwala chak thei an omani chuan an din mun a shil thui hle tura ngai ani khwalmwala point thum mu thei tan him theina hun thatak a oma ngai ani Champions League khel phak tuma in elna le him tuma in elna kara Golden Boot don tuma in elna boruak ala nung ve reng bok Leicester City forward Jamie Vardy chuan goal somni pathum athun meka goal ni in ma ashwai mek Southampton forward Danny Ings chuan goal somni pakhat athun tling to a Sheffield United laka ache that chuan Vardy ala tluk ve theya goal somni thun tu Aubameyang chu alang phameu to lo